Kalian ingat adegan balap legendaris ini di film Tokyo Drift? Mobil klasik ini adalah bintangnya. Mobil ini adalah Chevrolet Monte Carlo 1971 yang digunakan Sean Boswell pada film Fast and Furious Tokyo Drift. Dalam adegan balapan pembuka, Monte Carlo ini harus melewati medan kasar, tabrakan, dan berbagai rintangan. Untuk pembuatan film, beberapa replika mobil digunakan, termasuk versi yang sengaja dirancang untuk dihancurkan. Monte Carlo ini dilengkapi dengan mesin V8 509 kubik inci sekitar 8,3 liter yang dimodifikasi untuk menghasilkan performa balap yang maksimal. Mesin ini adalah salah satu alasan mobil ini bisa bersaing dalam adegan balapan pembuka.